Commencer la présentation, en fait, احنا في ال plan d'études, في ال plan de cours نتاعنا عندنا deux parties. عندنا la partie management stratégique خدمناها باستفاضه ورجعنا sur les éléments liés à la définition d'une stratégie, sur les éléments de diagnostic stratégique, sur les éléments de mise en œuvre et de déploiement de la stratégie هذيا. خاطر une entreprise اللي ما عندهاش une stratégie sur le long terme, sur le moyen et le long terme, ما تنجمش تكون عندها ما عندهاش vision, ما عندهاش stratégie, ما ينجمش تكون عندها حاضر. Même si les résultats opérationnels نتاعها peuvent être bons de façon conjoncturelle, هذا ما ينجمش يدوم sur le long terme. Donc le principe, c'est que عندنا des outils de diagnostic stratégique نستعملوهم à fond pour définir la bonne stratégie en fonction du contexte ولا de l'environnement اللي احنا عايشين فيه, en fonction bien sûr زاد de la volonté نتاع les dirigeants et des ambitions نتاعهم. Et بعد on passe à la mise en œuvre نتاع la stratégie نتاعنا. La mise en œuvre de la stratégie suppose اللي l'organisation de l'entreprise, elle doit s'y adapter. Elle suppose اللي toutes les fonctions de l'entreprise se mettent en ligne avec la stratégie de l'entreprise. Donc, من هوني باش نحكيو على l'alignement des différentes fonctions par rapport à la stratégie d'une entreprise. Donc, كي نقولوا alignement des différentes fonctions, معناتها en fonction des prédispositions ولا en fonction des injonctions stratégiques اللي تعطاو au niveau de la feuille de route stratégique تاع l'entreprise. كل département, système d'information ولا production, marketing ولا finance ولا غيره, il va s'aligner avec sa stratégie et il va définir هو sa propre vision stratégique en fonction de la stratégie de l'entreprise. Donc, من هوني باش يكون ثم un lien fondamental ما بين la stratégie globale et les stratégies partielles au niveau des différentes fonctions. Alors, أول fonction بدينا نحكيو عليها اللي هي une fonction transversale mais non moins fondamentale au niveau de l'entreprise, surtout اليوم avec le développement de la digitalisation et du numérique, هي la fonction système d'information. Donc, أول chapitre خدمنا عليه خدمنا على l'alignement du système d'information de l'entreprise ou l'alignement stratégique du système d'information de l'entreprise. L'alignement stratégique هذايا on l'a abordé au niveau du chapitre alignement du système d'information par rapport à la stratégie de l'entreprise. وأنا je vais reprendre quelques diapos من chapitre هذا. Au fait, في chapitre هذا ثم deux concepts sous-jacents qui ont émergé par rapport à la définition تاع l'alignement stratégique. اش معناتها l'alignement stratégique؟ نقولوا alignement stratégique معناتها oui. Monsieur, سامحني خي نبارتاجي حاجة. آه لا لحظة بعد كده justement سامحني. Donc je présente, voilà. Voilà. تبعوا فيا في l'écran تاعي توا؟ اي. باهي, ça va. Donc باش نرجع على quelques diapos justement. قلت على حكايه l'alignement stratégique du système d'information. Alors, l'alignement stratégique du système d'information consiste يقولنا à mettre en cohérence la stratégie du système d'information avec la stratégie de l'entreprise et de planifier dans une perspective pluriannuelle la stratégie interne. Alors, من هوني يلزمنا on respecte deux conditions. أول حاجة, la compréhension et l'intégration de la stratégie de l'entreprise par la fonction SI dans son ensemble. في les structures نتاعها, في l'organisation نتاعها, في les outils اللي تخدم بهم, et la prise en compte des contraintes et des opportunités de l'informatique dans la stratégie de l'entreprise. Au fait, لهنا باش يكون ثم un échange. من ناحية. La DSI, voilà la fonction système d'information. كي نقولوا احنا fonction système d'information, نجموا مثلا اذا كان في une entreprise ثم une DSI à part entière, باش نحكيو على ال DSI. ال DSI هي من ناحيه elle va s'imprégner des prescriptions stratégiques de l'entreprise, ومن ناحيه اخرى هي elle doit essayer de contribuer à forger le concept نتاع l'avantage concurrentiel durable اللي هو il va permettre à l'entreprise de mettre en œuvre la stratégie نتاعها. Alors من هون on va distinguer deux concepts ولا deux sous-concepts importants اللي هي la notion de système d'information stratégique. Dans la pratique باش نفرقوه ولا باش on va distinguer deux éléments. فما ce qu'on appelle le système d'information اللي هو يبدا stratégique, وثم d'un autre côté un système stratégique d'information. Donc هوني باش نفرقوا deux concepts. شنو هما les deux concepts هذوما؟ Au fait, bien sûr, احنا dans toute entreprise, on va manipuler un petit peu ces trois éléments. Le système, il permet de délivrer une information stratégique, و le système, هو بيدو, il est stratégique pour l'entreprise. Je m'explique. كي نقولوا احنا système d'information stratégique, un tel système est un système qui va fournir une aide pour le management de l'entreprise. Il est destiné à éclairer la détermination ou le suivi de la stratégie. Un tel système est souvent dévolu à l'acquisition ou à l'exploitation d'informations concernant l'environnement, ou il est dévolu à la mise en comparaison des performances de l'entreprise par rapport à l'environnement. Je m'explique. أنا عندي un système d'information qui permet de contribuer à la définition des objectifs stratégiques. كيفاش؟ Le système d'information تاعي, il permet de recueillir l'information en interne et en externe, et il permet de contribuer au diagnostic des forces et des faiblesses de l'entreprise. Et en même temps, ce système d'information me permet de m'informer sur le niveau d'atteinte des performances de l'entreprise بصفة عامة et de ses différentes fonctions بصفة خاصة. Un tel système est en pratique souvent appelé système de BI au niveau de l'entreprise. Le système نتاع BI au niveau de l'entreprise, c'est un système qui recueille de l'information à différents niveaux, qui traite l'information et qui fournit من بعد des indicateurs ou des KPI qui permettent le pilotage dans l'entreprise. من هوني, le système d'information, il est devenu stratégique. على خاطر بلاش به هو l'entreprise باش تقعد perdue. Elle ne pourrait pas prendre les bonnes décisions au bon moment. من هون احنا باش نفرقوا en fonction de la maturité des systèmes d'information plusieurs niveaux de maturité نتاع système d'information اللي هو on l'a dénommé comme un système stratégique. كيفاش؟ قال لك مثلا on distingue au niveau d'un modèle déterminé, le modèle BIMM, cinq niveaux de maturité. من niveau 1 اللي هو un niveau très peu mature, le niveau 5 اللي هو le niveau le plus mature. شو قلنا لهنا مثلا؟ يقولنا اللي en termes d'organisation, le système de business intelligence au niveau de l'entreprise constitue une initiative individuelle unique au niveau 1. شو معناتها؟ معناتها en termes technologiques ولا en termes les données internes ne sont pas organisées. On a des données plus ou moins anarchiques. C'est le PDG ou le directeur ou le responsable اللي هو يعمل une initiative individuelle pour traiter des informations par-ci et par-là ou pour sortir من بعد sur un fichier Excel les éléments les plus pertinents qu'il va هو manipuler. Pour calculer مثلا un coût de revient pertinent pour l'entreprise, ولا pour élaborer des indicateurs de pilotage au niveau de la fonction نتاعو هو, au niveau de l'entreprise بصفة عامة. عندنا لهنا au niveau initiative individuelle unique, le système de business intelligence, le système d'information dans l'entreprise, il a peu d'orientation stratégique. Il est lié à une initiative individuelle نتاع dirigeant, ما فماش une organisation adaptée pour collecter l'information de façon organisée, ولا pour traiter l'information de façon organisée, ولا pour faire remonter l'information de façon organisée. Alors, في niveau 2, لهنا, on veut mieux comprendre l'environnement نتاعنا احنا ولهنا كل fonction عندها ses propres bases de données ولا ses propres dépôts de données اللي هما décentralisés. Donc كل واحد يلم l'information وحده, il la traite وحده. Donc le traitement ولا le système d'information مازال ما ولاش عنده une importance stratégique au niveau de l'entreprise, مازال au stade de projet. في niveau 3, لهنا on a intégré les informations. Donc les informations نتاع l'entreprise اللي في ال production وفي ال commercial وفي l'appro وفي l'administratif دخلوا بكلهم dans un ERP مثلا, و l'ERP, il permet un entreposage de données intégré. مع l'ERP نتاعنا باش نزيدوا احنا un package décisionnel اللي هو يخلينا on harmonise l'information entre les divers départements, on constitue une véritable équipe de business intelligence qui permet de traiter ces informations devenues intégrées ou devenues uniques ou devenues pertinentes et de proposer بعد des analyses plus pertinentes pour l'ensemble de l'entreprise. Alors, كل ما نزيدوا نطلعوا في ال niveau de maturité تاع système d'information, يولي le système BI, il est plus intégré, il est adapté à chaque cas d'utilisation. Le département marketing عنده l'équipe BI اللي لاهيه به, le département production عنده ال correspondant BI اللي لاهي به اللي هو il échange معاه à la fois pour lui délivrer une information pertinente باش تعاونه هو pour anticiper sur l'évolution du marché مثلا, et de ce fait ولا عندنا un système d'information اللي هو il permet à l'entreprise dans sa globalité et aux différentes fonctions de préparer leur stratégie en connaissance de cause, en disposant de toutes les informations disponibles et utilisables qui ont été collectées, traitées, affinées par l'équipe de business intelligence au niveau de l'entreprise. من هوني باش نحكيو على une intégration stratégique et opérationnelle au niveau 5. معناتها les objectifs stratégiques نتاعنا sont couplés avec les objectifs opérationnels, مش uniquement au niveau de l'entreprise dans sa globalité, mais حتى au niveau des différentes fonctions. Alors من هوني نجموا نقولوا اللي ولا عندنا بالحق un système d'information اللي هو stratégique على خاطر il permet de donner un coup de pouce à l'ensemble des fonctions de l'entreprise اللي هما connectés معاه باش ينجم هو يعاوننا في segmentation client. انا en tant que département marketing ما عنديش فكره واضحه على les clients تاعي. C'est cette équipe BI ولا ce système d'information stratégique اللي هو باش يحاول يشوف كيفاش on va segmenter le marché نتاعنا pour mieux atteindre les clients نتاعنا. L'équipe BI هذه هي elle va m'aider انا à atteindre à la fois les objectifs opérationnels نتاعي ou les objectifs stratégiques نتاعي en tant que directeur marketing ou le directeur des ventes au niveau de l'entreprise. من هوني le système d'information ولا عنده une portée stratégique pour l'entreprise elle-même. Alors, هذا المطلوب مني انا en tant que DSI, c'est que انا باش نكون à l'écoute des préoccupations. Des différentes fonctions partenaires et de ce fait, أنا je suis amené à collecter l'information, à traiter les besoins de كل fonction, marketing ولا production ولا pro ولا RH, et à leur délivrer un output qui leur permet هوما de définir la stratégie نتاعهم en totale conformité avec la stratégie de l'entreprise. Alors, شو يقول لك زاد؟ يقول لك حتى le système d'information صحيح باش يعاون les autres fonctions ويعطيني une information اللي هي stratégique, mais ال DSI بيدها تنجم تكون هي نفسها une direction stratégique على خاطر عطاتني des outils qui permettent à l'entreprise de mieux atteindre cette différenciation stratégique par rapport à ses concurrents et de mieux forger l'avantage concurrentiel durable par rapport à ses concurrents. Ah, donc, كي نقولوا احنا un SI ou un système stratégique d'information, نقولوا اللي il s'agit d'un système d'information opérationnel destiné à jouer un rôle dans la chaîne de valeur. Un tel système est souvent dévolu à l'amélioration d'un processus critique qui existe déjà au niveau de l'entreprise ou à la mise en place d'un processus nouveau qui apporte un véritable avantage concurrentiel par rapport aux concurrents. Monsieur, Alors, oui. Monsieur, شتقصد بها chaîne de valeur? Ah, شنو نقصد بها chaîne de valeur? Chaîne de valeur, c'est un outil اللي شفناه احنا مع Porter اللي هو il décrit شنو هي la valeur qui est apportée par chaque fonction de l'entreprise. احنا مع Porter, on a distingué cinq fonctions opérationnelles و on a distingué quatre fonctions de soutien ولا d'assistance à l'entreprise. كي شفنا مثلا في chaîne de valeur نتاع CHO لقينا اللي la fonction emballage عندها une valeur très importante على خاطر ال produit نتاعي non emballé وال produit emballé يفرق برشا في ال prix نتاعو et donc في ال valeur ajoutée نتاع ال fonction هذيك. Du coup, chaîne de valeur, elle nous permet احنا de reconnaître شنو هما les fonctions اللي هما يعطيو قيمه مضافه لل produit وشنو هي ال valeur نتاع القيمه المضافه هذيك par rapport لل coût نتاع ال fonction هذيك. معايا؟ اي معك. Voilà. Donc, نقول احنا un système stratégique d'information, c'est un système اللي هو il va contribuer. ها رجعت لك la chaîne notion, le schéma تاع chaîne de valeur. Un système stratégique d'information, c'est un système اللي هو باش يعطي l'entreprise des éléments qui lui permettent soit de mieux maîtriser ses coûts ولا d'améliorer ses ventes ولا d'améliorer ses produits. مثلا تقول لي ال DSI نتاعي ولا ال fonction DSI نتاعي عملت لي une place de marché, عطاتني accès à une place de marché qui me permet de connaître les cours au jour le jour ولا le cours en temps réel نتاع les matériaux ولا les composants اللي انا نشريها et ça me permet de comparer et de mettre en concurrence par un mécanisme de mise aux enchères inversée les différents fournisseurs نتاعي. تسمع فيا؟ أي. Ah, du coup, نقولوا اللي la fonction والا l'outil اللي نستعمل فيه, l'outil informatique اللي هو la place de marché اللي انا نشري فيها les matières premières نتاعي, ça me permet à la fois de connaître les cours qui sont proposés par les offreurs et ça me permet de mettre en place un mécanisme de mise aux enchères اللي هو يخليني نربح في ال coût تاع les achats نتاعي. تبع فيا؟ من هون نقولوا اللي cette place de marché ou cette fonction d'achat électronique constitue un avantage concurrentiel par rapport aux concurrents اللي هما يشريوا par des appels d'offres classiques établis dans la durée. لا، انا sur les marchés ولا sur les cours تاع les matières premières مثلا, c'est des cours qui sont très fluctuants. اذا كان انا نجم j'accède les places de marché هذوما de façon électronique, je négocie en temps réel et je mets en place des mécanismes qui me permettent d'obtenir des meilleurs taux d'achat نتاع les composants تاعي، باش نقول لي هذه ça a contribué à la chaîne de valeur. Donc, le système d'information, il contribue à améliorer la chaîne de valeur approvisionnement à l'entreprise. نعطيك exemple واحد اخر. في ال production اش عندنا احنا؟ عندنا un système de fabrication assisté par ordinateur. نقولوا احنا on fait de la CFAO, la conception de fabrication assistée par ordinateur. Et système نتاعي, il me permet de concevoir un nouveau modèle de production en 3 heures. Par contre, les logiciels de CFAO qui sont utilisés par les concurrents, ما ينجموا يخرجوا modèle جديد كان au bout de 2 semaines ou 3 semaines. Ah, donc أنا في production, je peux ajuster les lignes de production plus rapidement que les concurrents et donc ça va me permettre d'être plus flexible au niveau de la production ou de mieux maîtriser la valeur produite au niveau du système de production. نعطيك exemple ثالث. في ال marketing نتاعي ولا في les ventes، انا عندي un entrepôt de données qui me permet de collecter les informations على ال client تاعي et عندي un système de traitement de l'information, un système de fouille de données اللي يخليني j'anticipe انا sur la possibilité de churn نتاع les clients, sur la possibilité de fuite نتاع les clients vers d'autres concurrents. Ah, le système هذايا كي باش يعاونني هو باش نلقى اناهم les clients اللي هما باش يهربوا. ناخذ l'exemple نتاع télécom par exemple. انا في Ooredoo عندي un système، عندي des entrepôts de données spécialisés au niveau du suivi نتاع les clients تاعي. كي نعرف اللي، شو اسمك انت سامحني؟ نورهان. نورهان، voilà. انا نعرف اللي نورهان en tant que cliente نتاع Ooredoo، ال consommation نتاعها في الشهر elle est autour de 40 دينار. في الشهر اللي فات هذايا ولا في الجمعتين اللي فاتوا، شفت اللي ال consommation تاعها نقص بالقدا. Du coup شنو هي l'information اللي تنجم تكون وراء الحكايه هذه؟ C'est que نورهان عملت une autre puce ولات elle communique à la fois sur la puce نتاعي في Ooredoo و sur une autre puce نتاع télécom. C'est une information que je peux récupérer quelque part اذا كان انا نجم j'analyse les calls نتاعها ونشوف est-ce que l'information هذه elle est pertinente ولا. Du coup, le système, l'entrepôt de données نتاعي باش يعطي indication les systèmes d'information pour faire une offre nouvelle لل cliente نورهان afin de maintenir ou de fidéliser ce client اللي هو il a plutôt tendance à fuir le produit initial نتاعي en tant que client نتاع Ooredoo. Ah, du coup, la fonction SI عاونتني pour mieux cibler les clients تاعي et pour donner et voilà, pour proposer des offres plus ciblées qui me permettent de maintenir les clients تاعي. معايا؟ اي. Voilà, نعطيك exemple اخر، exemple على le suivi نتاع les envois نتاع les colis مثلا. احنا في تونس عندنا pas mal de transporteurs. ثم des transporteurs اللي هما يعطيوك la possibilité de faire un suivi immédiat نتاع les colis نتاعك. À tout moment تعرف ال colis نتاعك وين موجود. Le système هذايا, il peut me permettre, أنا, en tant que prestataire de services de transport, d'améliorer la valeur perçue par le client. Et du coup, أنا إذا كان نمشي مع le transporteur X ولا مع le transporteur Vectoise مثلا, pour le même niveau de prix, je choisirais Vectoise اللي هي باش تعطيني un service supplémentaire اللي هو un suivi en temps réel ولا un tracking نتاع ال marchandise نتاعي à travers le système d'information نتاعها. Ah, du coup, حسنت انا في ال chaîne de valeur نتاعي grâce à ce système d'information qui est devenu بالنسبه لي stratégique على خاطر هو il va contribuer à améliorer l'avantage concurrentiel اللي عندي انا sur les concurrents تاعي. D'accord? Voilà, donc هوني باش رجعت ل deux concepts complémentaires. من ناحيه عندي un système d'information اللي هو il permet de contribuer à l'adoption de la stratégie et qui permet aux différentes fonctions d'évoluer en phase avec la stratégie de l'entreprise, puisque أنا je suis en contact avec les différents métiers. كي نقول métier, معناتها نحكي على les fonctions, production, finance, etc. Et du coup, أنا j'assure cette interaction ما بين les métiers et le système d'information ونعاونهم هما pour que le système d'information تاعنا يكون au top et يكون بالحق un système d'information اللي هو stratégique pour l'entreprise. نحكيو لهنا مثلا على niveau 3 ولا 4 ولا 5. Alors من ناحيه اخرى قلنا اللي le système d'information هو بيدو نجم يكون une source d'avantage concurrentiel وقت اللي il permet مثلا de mieux maîtriser les coûts ولا d'améliorer la qualité نتاع ال produit نتاعنا ولا de renforcer la relation مع les clients. Un système اللي هو un système stratégique d'information, c'est un système qui permet يا اما de baisser les coûts ولا d'éliminer des intermédiaires ولا d'élargir les marchés ou les clients تاعنا et d'améliorer le rapport performance-prix de l'entreprise. من هوني في les différentes fonctions de l'entreprise, كل واحدة هي l'effort نتاعها elle peut contribuer à améliorer la valeur créée par l'entreprise, mais انا اذا كان عندي un système اللي هو بالحق stratégique, il va permettre à ces différentes fonctions d'améliorer la valeur perçue par le client ou de mieux maîtriser les coûts. Et donc, de ce cas, dans les deux cas, il va contribuer à améliorer la chaîne de valeur نتاع l'entreprise. هذوما les deux concepts اللي لازمنا نشدوهم احنا par rapport à cette partie concernant l'alignement stratégique du système d'information de l'entreprise. Est-ce qu'il y a des questions par rapport à ça ولا؟ Donc, SI stratégique ولا S système اللي هو stratégique pour l'entreprise. Voilà, هذا un petit peu un récap, voilà les principales diapos qu'on tire من chapitre اللي هو يهم l'alignement du système d'information de l'entreprise avec la stratégie. فما un échange يقع à la fois احنا on contribue à mieux mettre en œuvre la stratégie, mais احنا بيدنا en tant que système d'information نجموا نعاونوا l'entreprise هي بيدها d'améliorer la valeur ajoutée نتاعها en leur délivrant des outils stratégiques ولا des outils de différenciation يخليوها تتميز هي على les concurrents تاعها pour mieux baisser les coûts نتاعها, pour mieux améliorer la supply chain تاعها ولا pour mieux cibler et fidéliser les clients تاعها. هوني عندكم pas mal d'exemples dans ce sens par rapport à cette partie-là. Ben, chapitre 6 يهم l'aspect production. Chapitre 7 يهم l'aspect vente, puisque هذوما les deux fonctions. اللي هما les plus à même de bénéficier d'un soutien من عند système d'information de l'entreprise. من هوني عندنا deux chapitres. شنو هو المطلوب منكم انتم؟ المطلوب c'est que احنا نتعرفوا على ال fonction production هذه، شنو هو l'objectif نتاعها ولا شنو هي la finalité ولا la raison d'être نتاعها من ناحيه اخرى يلزمنا نتعرفوا على احنا en tant que futur business analyst ولا futur data scientist، شنو هو l'apport اللي نجمو نعطيوه احنا لل système de production. Donc في كل chapitre باش تلقاو une partie qui présente la notion de supply chain ولا de logistique ولا de système de production industrielle ومن بعد une dernière partie qui met en œuvre les liens qu'il doit y avoir ما بين la supply chain ou le système de production et le système d'information de l'entreprise. Donc, عندكم des parties نقول انا ثقافه عامه qui permettent انا de mieux reconnaître شنو هما les principes de management de la production ومن بعد de faire le lien مع ال data management اللي هي ال métier نتاعنا، d'accord? كيف كيف ثم une fonction بعد في ال chapitre اللي من بعد، ثم une partie management des ventes ولا gestion opérationnelle des ventes. يلزم يكون عندي فكره على ال langage اللي يحكي به ال marketeur باش نجم انا en tant que data manager نعاونوا من بعد pour mieux cibler ses clients ولا pour mieux les fidéliser ولا pour anticiper sur le changement ولا la fuite d'un client vers un concurrent potentiel. هذه l'architecture اللي موجوده في les différents chapitres. Donc هوني نحكيو essentiellement على notion تاع MRP و notion تاع ERP و notion تاع SCM مثلا ولا نتاع CRM, voilà. و ça nous permet احنا justement de faire en sorte le système d'information تاعنا يكون en ligne avec le système de production تاع l'entreprise. اليوم ما عادش نحكيو برشا على les contraintes internes تاع l'entreprise، نحكيو plutôt على une entreprise اللي هي intégrée في داخلها واللي هي intégrée في خارجها. اش معناتها؟ معناتها l'entreprise avec la notion de supply chain، اليوم notion تاع supply chain تخلينا احنا on cherche non seulement une optimisation locale au niveau des coûts نتاعنا في les différentes phases نتاع ال production, mais تخلينا surtout en interaction avec les différentes fonctions de l'entreprise. Alors, من هوني جات la logique d'intégration نتاع les systèmes d'information qui fait que la logique MRP a été étendue à l'ensemble des fonctions de l'entreprise. في les diapos نتاعكم نفسروا واش معناتها la notion de MRP. MRP كيما Materials Requirement Planning ولا ايش معناتها Materials Requirement Planning؟ وقت اللي احنا عندنا une fonction de production complexe ونستعملوا plusieurs composants, on a besoin d'harmoniser les productions تاعنا en fonction des ventes prévisionnelles نتاعنا باش ال client يوصل له ال produit نتاعو ولا ال commande نتاعو في الوقت اللي يلزم، بلاش retard، بلاش rebut، بلاش déchets، بلاش حتى شيء. Logique نتاع ال MRP, elle permet d'informatiser les processus de production de façon à ce que les composants اللي نستحقوهم ولا les matières premières اللي نخدموا بهم يكونوا disponibles en temps opportun et donc qu'on puisse احنا les acheter en temps opportun pour pouvoir suivre le cycle de production تاعنا ونعطيوهم من بعد لل client تاعنا في الوقت المناسب. Notion تاع ال MRP هذيا elle permet justement de faire en sorte que Les materials نتاعنا ولا les matières premières نتاعنا اللي احنا ولا les composants اللي نخدموا بهم يكون l'achat نتاعهم planifié à l'avance de façon correcte و il nous permet احنا de faire en sorte اللي ما يكونش ثم un décalage, un surstockage ولا une pénurie de stock اللي تخلينا احنا نوقفوا ال système de production تاعنا ولا نوقفوا ال chaîne de production تاعنا، والا على العكس نوليو نعملوا une production اللي هي excédentaire، اللي هي مش تتباع finalement وباش تقعد dans stock de produits finis. Donc ال logique نتاع ال MRP هذيا وقت اللي elle est étendue à l'ensemble de l'entreprise، ولينا نحكيو على notion تاع ERP. Alors كي نحكيو على notion تاع ERP، نتاع Enterprise Resource Program ولا Planning، نحكيو على un progiciel qui permet d'intégrer l'ensemble des processus de l'entreprise et qui permet de faire en sorte اللي ولات عندنا une information unique dans tous les départements، où non seulement la production ولات en ligne مع l'approvisionnement ومع la vente, mais l'ensemble des autres fonctions, ressources humaines ou la finance ولا غيره، هما بيدهم ils sont alignés avec les besoins internes. Du coup، وقت اللي انا باش ننظم ال plan industriel et commercial نتاعي ولا ال plan directeur de production نتاعي، نعرف بالضبط شنو هما les besoins نتاعي، et de ce fait ال fonction RH تحضر روحها وال fonction finance تحضر روحها. ال fonction RH، اذا كان انا حاجتي ب des techniciens، باش تجيبهم لي في الوقت، اذا كان باش نزيد des ouvriers، باش تجيبهم لي في الوقت، وال fonction finance تحضر لي les financements nécessaires pour payer les fournisseurs et pour acheter les matières premières نتاعي dans les meilleures conditions. مع l'ERP, l'entreprise اليوم dans ce contexte de supply chain intégré, اللي تقولنا اللي اليوم il ne s'agit plus uniquement d'optimiser le local, mais d'optimiser de façon intégrée. شو معناتها optimiser de façon intégrée؟ معناتها وقت اللي يكون عندك انت علاقات استراتيجيه مع les fournisseurs نتاعك، les fournisseurs هذوما باش يوليو يقراو لك حسابك انت en priorité ويخدموا لك انت حتى des modèles جدد بذمتك انت اللي باش يحسنوا لك انت في ال valeur ajoutée نتاعك. ال notion تاع supply chain اليوم تقول لنا اللي les entreprises les plus performantes هما les entreprises اللي عندهم une vision sur le long terme، ما يخدموش au coup par coup، ما يبدلوش les fournisseurs نتاعهم انت والسياقات ولا انت و les opportunités ponctuelles. اليوم لقيت انا fournisseur chinois جديد بسوم اقل، نبيع ال fournisseur القديم نتاعي. Alors ال logique هذه c'est une logique de coup par coup، ماهيش une logique stratégique. نجم تربحك sur le court terme، اما sur le long terme ماهيش pertinente. Sur le long terme, il faut mettre en place des partenariats مع les fournisseurs نتاعنا، و ce sont ces partenariats اللي هما ils pourront permettre à l'entreprise ou le fournisseur نتاعها de rentrer dans une logique de gagnant-gagnant. La logique هذيا elle va me permettre انا وقتها de choisir les bons partenaires sur le long terme نتاعي باش يعطيوني les meilleurs produits au meilleur coût de production avec les meilleures conditions de flexibilité ولا d'adaptation par rapport les changements اللي نحب نعملهم انا في ال concept نتاعي ولا في ال produit نتاعي ولا في ال logique business نتاعي. Alors كيف كيف يقول لك اليوم une entreprise اللي هي elle veut fidéliser ولا suivre les clients تاعها de façon correcte, c'est une entreprise اللي هي عندها un système de suivi نتاع les clients ولا un CRM, un Customer Relationship Management. Elle a mis en œuvre un système de suivi نتاع les clients qui lui permet هو هي d'être en phase avec l'évolution du marché et de combiner plusieurs sources d'informations اللي يخليوها هي تتبع les clients تاعها وتحاول elle fidélise les clients تاعها de façon permanente. هذايا ça introduit la notion de supply chain collaborative. اليوم نحكيو même على un XRM، مش حتى على un SCM ولا un CRM، un extended relationship management. ال XRM هذايا يخلي l'entreprise مفتوحه على les concurrents نتاعها، مفتوحه على les fournisseurs نتاعها وعلى les clients نتاعها، de façon à optimiser l'approvisionnement نتاعها et à optimiser l'approvisionnement تاع les clients نتاعها. كي ناخذوا une entreprise كيما Walmart مثلا، اللي هي la plus grande chaîne de distribution physique في امريكا وفي العالم بصفه عامه، c'est une entreprise اللي les fournisseurs نتاعها يعرفوا بالضبط شنو هما les stocks اللي عندهم في كل rayon نتاع magasin نتاع Walmart. Et donc, le fait اللي هي حلت ال système d'information تاعها، tout en le sécurisant bien sûr، les fournisseurs نتاعها، خلات les fournisseurs نتاعها هما اللي يجيو باش هما يوصلوا ال produit نتاعهم فك ال rayon X، فك ال ville Y اللي هو ناقص من les articles نتاعهم هما، وخلاتهم هما بيدهم يجيو pour que les produits نتاعهم soient mieux vendus ou plus disponibles chez la chaîne Walmart. ما نحكيوش على les autres enseignes نتاع ال vente à distance اللي هما elles mettent en place des systèmes de tracking نتاع les clients تاعهم و ils permettent d'anticiper sur les besoins نتاع les clients تاعهم en proposant les clients un service adapté les besoins exprimés ou parfois même non exprimés par les clients internautes نتاعها. Voilà, هذا le chapitre اللي هو يهم la production. فيه des concepts classiques نتاع optimisation نتاع ال production، اما فيه زاده de nouveaux concepts يهموا la supply chain. Donc نحكيو على notion de supply chain intégrée اللي خلات un petit peu اليوم l'entreprise دخلت dans une logique d'intégration، مش uniquement des différentes fonctions، مش uniquement une intégration interne، mais surtout une intégration externe، puisque تخدم en réseau avec les fournisseurs ou les clients تاعها. Alors، تقول لي est-ce que في تونس عندنا cette logique؟ نقول لك هذا ça dépend du niveau d'ouverture نتاع ال management au niveau de l'entreprise. Il est sûr que les multinationales ou les grandes entreprises اللي هما عندهم أكثر conscience des enjeux liés à la qualité ou des enjeux liés au supply chain, elles sont obligées باش يحلوا le système d'information تاعهم et de mettre en place de véritables partenariats fournisseurs. La logique management traditionnelle qui prédomine عند les petites et moyennes entreprises اليوم تقول لك انا حيني اليوم وقتلني غدوه. ال logique هذه تخلي les entreprises cloisonnées على رواحهم، ما يتحلوش، ما همش intégrées مع en externe مع les fournisseurs ولا مع les clients تاعهم. Mais وهذا اللي يخلي au fait les entreprises هذوما ينجموا يفقدوا facilement les clients تاعهم والا يبدلوا les fournisseurs نتاعهم de façon beaucoup plus récurrente، وما يخليهمش ils se développent correctement sur le long terme. Les plus grandes entreprises في العالم، c'est des entreprises qui mettent en place des partenariats. Un constructeur automobile كيما Renault par exemple ما يخدمش مع n'importe qui وما يخدمش مع le premier venu. ال logique نتاعهم تخليهم هما ils mettent en place des partenariats à moyen long terme مع les fournisseurs نتاعهم et ça leur permet de planifier les productions تاعهم ou planifier les approvisionnements تاعهم de façon concertée ou de façon très rationnelle, qui permet d'optimiser la chaîne de valeur globale à la fois نتاعهم هما ونتاع les fournisseurs ونتاع les clients تاعهم. La logique هذه, elle s'installe de plus en plus في تونس, surtout chez les grandes entreprises, beaucoup plus que chez les petites et moyennes entreprises. Donc, les deux chapitres هذوما عطيتكم عليهم quelques applications باش نعطيكم des corrigés نتاع certaines applications et je vais vous demander courant de la semaine de me délivrer un output يهم les applications اللي يخصوا les deux chapitres هذوما, en particulier اللي يهموا la production واللي يهموا système d'information. اخر جمعه نعاودوا نرجعوا على l'aspect marketing و l'aspect finance و l'aspect RH, كيفاش l'intégration نتاع les fonctions هذوما ولا كيفاش les fonctions هذوما, elles doivent s'aligner مع stratégie تاع l'entreprise وكيفاش هما elles vont contribuer à améliorer l'avantage concurrentiel تاع l'entreprise. Le principe شنو؟ C'est que احنا, en tant que futur data analyst, يلزمنا نفهموا في ال marketing ونفهموا في ال production ونفهموا في ال finance باش نجموا نحكيو مع les métiers هذوما ونعطيوهم احنا les éléments qui leur permettent هما de mieux connaître les performances نتاعهم et de mieux atteindre les objectifs stratégiques نتاعهم en conformité avec la stratégie de l'entreprise. هذا le principe commun اللي نلقاوه احنا في les différents chapitres, puisque احنا نحكيو على ال management opérationnel ونحكيو على ال management opérationnel ديما en cohérence avec le management stratégique تاع l'entreprise. Voilà, هوني نوقف ال présentation تاعي. اذا كان ثم des remarques ولا des